Azul. Wwiɣ-awen-id ass-akini yiwen l'exemple n lemtel-nni i neqqar nekni s Leqbayel, wa meɛdur wa d lḥeqq-is. Wa meɛdur wa d lḥeqq-is, lmeɛna-s, ad tafeḍ une situation, kul yiwen amek i tt-yettwali. Ihi, ayen d-yernan lwelha-w, bien sûr, ɣef wayakini, imi d-ɛeddaɣ deg yiwen umkan, ufiɣ-d yiwet tteswira, ad wen-tt-id-ssekneɣ, d takini. D takini. D acu-t wagi? D acu-t wagi? D taɛettabt deg yiwen n magasin, smaren-as zzit d aberkan, bac ur ttɣiman ara dihina visiblement lɣaci. Wid yesmaren ayen tina, tamezwarut, taḥanut-ina teɣleq, donc ur tt-ssexdamen ara. Imi teɣleq, ttɣiman, la deg yiḍ, la deg uzal, ttɣiman-d lɣaci deg umkan-ina. D acu kan, bon, i wid i tt-ixedmen akka-ina, ur neẓri ma d bab-is, neɣ d lǧiran, balak ttṣehhiren dinna. Neẓra kan yella rrif-s yiwen umkan, ilaq silence deg umkan-nni. Mais akka, imdanen ttɛezziren deg yiḍ, ttqeṣṣiren, d amkan anda ddurin, plus diɣenni, amek i s-qqaren, d taɛettabt i tɣimit, donc, nwala-tt, mais la réaction n bab-is, yexdem akkagi, bab-is neɣ d lǧiran, ur neẓri ara, xaṭer yeɣleq umkan-ina, ur ixeddem ara. D ayen i d-nenna, wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. D acu kan, xas yexdem akkina, xedmen-as, smaren-as d la graisse, d zzit, d aberkan, yemsex, u d amkan ansa ttɛeddayen aṭas yimdanen. Xas akkenni, il y a toujours une solution. Ha-tt-a la solution. Ufan-as-id la solution. Ikarṭunen yis-wen, wwin-d, wa yeqqim ɣef sufella lkarlaj-ina yerẓen. Donc, daymen xas xdem-as ayen k-iɛeǧben, ad d-afen ttawil amek ad d-ruḥen, ad qqimen deg umkan-ina. Muqlet, ha-t-a akarṭun akked lkarlaj-ina, xedmen-t-id dihina. Llan wid peut-être sɛan une solution radicale. Tagi la société-nneɣ, lmujtamaɛ-nneɣ, neɣ timetti-nneɣ, akka i ttfekkir. Kul yiwen yettfekkir amek personne ne le dérange, personne, ulac wa d-iruḥen ar zdat-s ad t-id-déranger, deg wayla-s d lḥeqq-is, wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Akka i d-neqqar, akka i qqaren imezwura, u mazal ad ikemmel ar ineggura. Wakini ha-t-a, les escaliers am tidak-ina, ur sent-yexdim ara ayen, ur yesmar ara zzit aberkan dinna. D acu yexdem? Yebna-t-id d ageryaj direct. Imi ara d-ruḥen ad xedmen, ad fetḥen, ad kecmen tameddit, bac ur ttɣiman ara dinna, ad t-yeɣleq s tsarut, kullec, ur t-issemsax walu. Imi ara d-yawḍen ṣṣbeḥ ad fetḥen, waki ixeddem dakini, nufa-t-id dakini i temdint n Tizi Wezzu, l'exemple akini. D acu i lmeɛna-s takini diɣenni? Yezmer lḥal, wikini yesɛan tiɛettabin zdat n magasin-nsen, yezmer lḥal diɣenni ttruḥun-d wiyiḍ semsaxen-tent. Donc ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ deg uzal, ar ṣṣbeḥ, ad d-yaweḍ ṣṣbeḥ, ad d-yaf temsex, ilaq d netta ad tt-ineḍfen, ad yesmir aman, aḥres, et cetera, et cetera. C'est pour ça i seɛɛun la réaction. Donc, llant deux réactions. Yezmer lḥal d asemsex i semsaxen amkan-nni, balak ttessen, balak, lmuhim, yettili-d lewsex, neɣ imahat ttdiranjin lǧiran, wid izedɣen dinna, s lehdur, s uɛeggeḍ deg yiḍ, surtout ma yella tissit, et cetera. Voilà la société-nneɣ amek i tettwaxdem. I kunwi, d acu i twalam i temsalt-akini? Tzemrem ad aɣ-id-tinim amek i d lḥell-is normalement, amek i ilaq ad d-yili? Est-ce que yeṣleḥ akina ad tserseḍ zzit zdat, amek i s-qqaren, lmagasin, bac ur ttɣiman ara din, teẓriḍ yeɣleq ɛla kulli ḥal, mais est-ce que yeṣleḥ lxedma am tihina? Inut-aɣ-id di les commentaires. Tanemmirt-nwen. Ar tufat. Tanemmirt, surfet-iyi ad d-ssaliɣ le générique. Le générique-nneɣ d wakini. Tanemmirt.